Hello everyone, tuni in hiche video a hin South Korean action movie vetnom umtah le lungset umtah The Man from Nowhere kiti thusim ana ngaikhom ute. A movie kipat in police team khat hi drug pu ho man dingin ana kigong uvin. Hinlah numei khat in drug chu ana guhdoh phat in a plan u chu a fail tan ahi. Alangkhat a Cha Tae-sik kitipa hi ahung kimu in ahi. Ama hin a inmun mama a chun thil manlu ho sum toh lhehna dukan khat ana hongin, thipchan in koima toh kihou louvin ana chenge. Hinlah a inkoma cheng chapang Somi kitinu bou toh hin akihou ji lhonin. Chule chapangnu in gollhangpa chu anel lheh in ahi. Nikhat a MP3 player chu Tae-sik koma sum toh ahung kilheh in, chuin insunga nehthei amu phat in aducha lheh jengin ahile, Tae-sik in jong akoulut in anehsah tai. Chuin Somi nu Hyo Jong kitinu chu night club a ana tohna a pat in in ahung lhung in, Hyo Jong hi drug addict ahin, chule movie kipatna a drug gunu chu ana hi e. Drug chu camera case sung khat a aselin, chujouvin Tae-sik dukan a chun agakoi tai. Alangkhat a hiche drug chu gichat umtah drug lord Oh Myung-gi kitipa a ana hin, drug chu amansah u thu ajah phat in Man-seok kitipa chu angaiphe abehpeh tai. Chuin Man-seok in jong agunu chu kahe nai, kahin lelah thotho ding ahi tin aseiyin ahile, drug lord pan jong ni thum sung kah a ahin lechoi din atipeh tai. Alangkhat a Somi te in a pasal khat hi ahungin, anu Hyo Jong jah a drug naguh chu neipen tin asei tai. Hyo Jong jong thipchan a aum phat in mipa chu ahung lunghangin avo tan ahi. Somi jong akichat jeh in Tae-sik koma achen, tujan nakoma neigisah in tin aseiyin ahile, gollhangpun jong insunga alutsah in agisah tai. Jingkah a Tae-sik ahung khah phat in chapangnu chu ana um tapon. Ahivangin aloipa a ding letter khat ana dalhah peh in Tae-sik in jong letter chu asimin anui tan ahi. Nikhat Tae-sik chu lampi a ahung pat in police officer ni tah in chapangnu chu bag gu a angoh jeh uva thudoh anei lhon chu ahin mun, Somi in jong Tae-sik chu amu phat in ahin kou in police teni jah a ama khu kapa ahi tin asei tai. Police teni in jong aga kihoupi got lhon a ahile, Tae-sik in chapangnu chu adalha paipai tai. Jan ahi phat in dukan khat a akimuto lhonin, Somi chu agolpan boina ato pat a, akithopi nom lou jeh chun alaina lheh jengin, Tae-sik jah a nopmo asah thu aseiyin mitlhi pumin adalha tan ahi. In agalhun a kot agah lhon le Man-seok naopa Jang-seok kitipa chun anu chu amai ana tompeh in, ana sugenthei lheh jengin, chule drug aguh chu hoiya nasel ham tin ana dong tauve. Chuin chapangnu jong chu amu phat uvin aman paipai tauve. Alangkhat a Tae-sik jong chu a inmun a gang member hon ana lamto uvin, aman jong gucha ahisah jeh u chun a purse chu apego in ahile, mi phalou pa chun ahin nuisan in, achemcha choi chu ahin ladoh in avetsah tai. Chuin Tae-sik in chemcha chu mitphet kah louvin asalhah peh in gang member ho chu ahin vo tai. Chomkhat jouvin gangster khat mama Ram Rowan kitipa hi ahung kimupi in, Tae-sik chu phone khat ape in, car a um Jang-seok toh akihousah tai. Jang-seok in jong Somi le anu kagin chu angaisah in, chule gollhangpa jah a camera chu nahin lah lou le chapang teni chu katha diu ahi tin aseipeh tai. Chuphat in Tae-sik in camera chu gangchal in ahin holdoh in Rowan chu ape tan ahi. Ahivangin chapang teni nucha chu alhadoh chom deh pouvin ahi. Chupet in Rowan chun gang member achankhompi khat chu akaplih in, a phone chu Tae-sik adalhah peh in laimun a pat chun ajamdoh tai. Ajingin hiche phone a chun Jang-seok in Tae-sik chu call ahin bol kit in, chapang teni nucha hin dia adei a ahile drug packet khat chu aselna mun khat a agathah din asei tai. Chuin Tae-sik jong Jang-seok sei bangin drug akoinau car chu ahin tol in, aseina mun chu agathah tan ahile, hilai mun chu drug lord pu Oh Myung-gi in ana hi e. Nasei u kabolpeh tai, hijeh chun chapang teni nucha chu lhadoh tauvin tin asei tan ahile, drug lord pa chu alungdong lheh in, ipi nasei ham tin adong tai. Chupet in drug lord pa phone chu ahung gingin, call chu pick abol a ahile, Man-seok le Jang-seok teni ucha ana hi lhon tai. Aumdan chu drug lord pa in Man-seok chu amai ana behpeh jeh a, a boss pa hon chunga phuba lahna dinga police ho phone abol lhon a drug chu a in a Tae-sik ahin potlutsah lhon dan ahi. Akihou jou jou uvin police car tampi gin ahung kija in building chu ahin um tauve. Drug lord pa in jong Tae-sik chu Man-seok le Jang-seok sattol hi dia aginchat jeh chun tha ding ago tan ahile, Tae-sik chu building a pat ahung kichom lha in net lentah chunga achu tai. Police hon gang member ho chu abanban in aman tauvin, drug lord pa bou chu ahung jamdoh tan ahi. Tae-sik in jong a car a chun drug lord pa car nung chu ahin del in, hinlah adel pha tapoi. Chuin car a pat ahung potdoh a ahile, car nung lama Somi nu chu athisa a ana um a, chule atahsa chunga kikhuina maha tampi aum chu amu tai. Hiho jong tahsa sunga organs ho chu alahdoh peh uva atha dan u ahitai. Hijeh chun Tae-sik in jong agolnu So-mi jong chu gangster hon atha hi diuvin agel tai. Chuin police hon jong Tae-sik chu Hyo Jong thatpa ahisah uvin aman tauve. Chujouvin police station a ahin pui uvin thudoh anei tauvin ahi. Chule a building sung chu check agabol uva ahile Rowan in akaplih gangster thipa jong chu ahin mudoh tauve. Alangkhat a So-mi vang chu ana hing nalaiyin, tehse gunda khat koma Jang Seok mi hon apedoh tauvin ahi. Tehsepi lamkaina a chu chapang ho hi drug pu a aman jiuva, chujou tengle chapang ho chu atha jiuva, asunga organs ho chu ajoh jiu ahi. Alangkhat a Tae-sik chu jail a ahennauva pat ahung kitoldoh in, security khotah a kon chun ahung jamdoh tan ahi. Police hon jong Tae-sik identity akhol uva ahile, Tae-sik chu masanga South Korean intelligence noiya special agent gimnei tah khat ana hi chu ahin hedoh tauve. Chule Tae-sik jinu chu agalmi ten atha jou uva pat a atohmun chu ana dalhah ahitai. Scene aban in drug lord pa chu a gang member ho mama in mun khat a ana thatdoh tauvin ahi. Police station a pat ahung jamdoh jouvin, Rowan in apeh phone chu Tae-sik in aselna mun a pat ahin kilah kit in, cell phone kijohna mun khat a agalut tai. A phone chopa min chu adoh a ahile, phone shop neipa le asunga um hon attack ahin bol uvin, hinlah Tae-sik in abonchauva ahin jo phat in shop owner pan phone neipa business card chu ahin pe in, chule phone chopa chu mitkhiu gal business a kivei ahi tin aseipeh tai. Chuin Tae-sik jong apetpet in business card a kisun address chu ajon tan ahile night club mun khat agalhung tai. Lai mun a chun business card neipa Doki kitipa chu ahin mu in, Tae-sik in jong Doki chu voh kitin avoh in So-mi umna chu adong tan ahi. Polang ahin puidoh got pet in Rowan toh ahung kitoh kha uvin, chuin Tae-sik chu ahin kap tan ahile, Tae-sik in Doki tahsa chu kidalnan amangin toilet sunga ajamlut tai. Chuin Rowan in toilet kot chu abanban a ahin kap phei a ahile, Tae-sik in anung langa pat attack ahin bol in ajamdoh tan ahi. Chujouvin night club sunga chun Tae-sik in Rowan le Man Seok adinkhom hon chu ahin mu in, Man Seok in jong cell phone khat alelhah peh kit tai. Tae-sik in Man Seok chu kimaitopi din ajon in ahile, akom aphah masangin police ho chu aumnau mun chu ahung lhung kit tauve. Police ho ahung phat uvin Man Seok le Rowan chu polanga ajamdoh lhon tan. Tae-sik in jong anung hon adel peipei in ahile, vangset umtah in Jang Seok car a ana toudoh lhon, ana jamdoh tauvin ahi. Chuin Tae-sik in lampi a car hung lhai khat chu gun point in akham in, hiche car chu ahin tol in, police ho a kon in ahung jam tan ahi. Car atol pat in Man Seok in call ahin bol kit in, So-mi mitchang teni kakaldoh a, kakijoh ding ahi tin agih tai. Tae-sik in jong Man Seok jah a, kei tabang mi khat nakisuh lunghang kha hi nakisih ding ahi tin ale gih kit tan ahi. Chujouvin Tae-sik chu aloi khat kom agalhung in, Rowan toh akidel pat a pistol in akap khahna meithal chang chu alahdoh sah tai. Aloipan operation abol pat in ajinu chu ahin nunggel doh kit in, aumdan chu ajinu chu nao avop laitah a, agalmi hon gari a ana tahlih dan u ana hi. Chule hiche jou a pat a angailut le akigoppi sunsun chu chapangnu So-mi bou ana hi in ahi. Surgery kichai jouva Tae-sik jong ahung damdoh phat in asam ahin kitan chom in, agolpa koma meithal ahin kilah in, chapangnu chu holdoh teitei ding ati tan ahi. Police hon call ahin bol uvin, chapangnu hinna alai thu chu ahin seipeh uvin, chule Tae-sik in jong thilsoh umchan jouse chu police pa aseipeh tai. Alangkhat a So-mi chu room khat a Rowan toh aumkhom lhon ahung kimu in, So-mi in Rowan mai a akisuhkhahna maha chu band-aid a atompeh tan ahile, Rowan lungsung atongkha lheh in ahi. Nilhah khat Tae-sik in mitkhiu gal hon drug pu a amanchah u chapang ho chu ana velhi in, chapang khat nungnung chu athim in ahin jui in, chapangpa lutna van chu ahin jui tan ahile, drug asepna mun u chu agalhung tai. Building sunga chun alut in avelele tan ahile, chapang tampi asunga force a ana tohsah u chu ahin mu in, chule room khat a chun Jang Seok chu ahin mu tai. Chuin aman jong ameithal a chun akap peipei tan ahi. Chuin Man Seok chu call abol in anaopa amat thu chu ahetsah in, chule So-mi umna chu adong tai. Hinlah Man Seok in asopipa kagin ajah vangin thudoh chu aseipeh chom deh pon ahi. Chujouvin Tae-sik in chapang jouse chu polanga ahin puidoh in building chu mei in ahal in Jang Seok jong athi peipei tai. Alangkhat a Man Seok order dungjuiyin Rowan in jong So-mi chu surgeon pa koma ahin pui tai. Hiche surgeon pa chu chapang dang ho le So-mi nu organs ana atdoh pa chu ahi. Chuin surgeon pan chapang nu chu alupsah in amit chu atdoh ding ati tai. Chule Rowan in jong chapang nu chu lainat a avet chu ahung kimu e. Alangkhat a Tae-sik jong So-mi akoinau building sung chu ahin holdoh in, asunga ahung lut tan ahile, Man Seok in mitchang ni tah glass a kikoi chu akeng koma ahin lih phei in, Somi mit ahi tin aseipeh tai. Tae Sik jong amitlhi athei topsun akituh tangin, chuin room a um jouse chu abonchan ahin that soh kei tai. Man Seok vang ana jamdoh manin bulletproof car khat a alut tai. Chuin car sunga chun nui kitin anui tan ahi. Tae Sik in jong meithal long le bulletproof glass chu asutun, hilai mun chu vel ija ham akap in ahile, achainan glass chu akap vangin Man Seok chu akap lih peipei tai. Chujouvin a pistol choi a chun ama le ama kikap lih ding agutan ahile, Somi ogin ahin ja in, ama jong chapangnu ana hin nalai amu chu kidang asa lheh jengin akikoitu lhon tan ahi. Aumdan chu Rowan in Somi chu ana huhdoh a, surgeon pa mitchang teni joh chu Man Seok ana peh dan ana hi. Chomkhat jouvin police ho jong ahung lhung uvin Tae Sik chu aman tauve. Police car a ahung tou pat in Tae Sik in car chu a in koma stationery dukan a chun chomkhat akhamsah in, Somi a dingin bag le apoimo ho achohpeh in ape tan ahi. Chule chapangnu koma masanga boina atu pat a ana kithopi lou jeh in ngaidam akithum in, chukit le chapangnu chu tua pat achanga hung khasa ding ahitah jeh in atilkhou in, chujouvin mitlhi pumin achaina din akikoitu lhon tan ahi. Hichea hin a movie ahung kichai tai.